A leng huai tuni, tuni in kikhawm mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Khai leng huai ka omna mun man hi ci-in ah i om beng tek ni ei nguai. I omna man lo thei ahih manin ah, halleluiah. Ka omna mun man hi na ci vo. Zato ah kiom thei, dam loin inn ah kiom thei. Vai tatuam hangin ah, buaina tatuam hangin ah i omna man lo thei ahih manin ah, omna man a nei Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Tuni in ah hong kikhawm mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Hong kikhawm mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Hai le online pan ah i zongin ah, mun tuam gam tuam pan ah hong kikhawm ahi zongin, ei mahmah ahi zongin ah, Jesu min tawh kong muak uh hi ci-in au khawm ni. Khat, nih, thum. Jesu min tawh kong muak uh hi. Vei khat lai. Jesu min tawh kong muak uh hi. Vei khat lai. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni, Topa pahtawi ni. Halleluiah. I pawlpi sungah Jesu lian bel ta hen, awng khawm lai ni. Khat, nih, thum. I pawlpi sungah, i pawlpi sungah, i pawlpi sungah, i mimal sungah, i mimal sungah, i mimal sungah, i minam sungah, i minam sungah, i minam sungah, i innkuan sungah, i innkuan sungah, innkuan sungah. Khut beng zen, Topa pahtawi ni. Halleluiah. Tunin Jesu a let lohteh lungkhamna tam a, Jesu a let ciangin lungdamna tam hi. Amen. Hai le tunin ah a masa pen in ah, hih lai-ah nekkhawm kuang hong neihsak, hong leisak ahi Tha Siamte innkuan hong dinsak hen la, khutbetna tawh muak ni. Pa Tha Siamte innkuan om hia? Innkuanpih nu e, Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih a takah hih lai-ah la pak ni. Hih pen dollar 61 bek a man hi, hih khat maw. Hi na, set li le hih a takah a hoih mahmah a lukhu, a sin maw. Hi na, amaute innkuan in ah, nung nipin bel siamangte innkuan in ko ci-in ahi zongin ah, Tha Siam in ah ko hong leisak un ci-in ah ko a pia nuamte, siamang tawh na kiho vo ci-in ah amaute kiho thei in, Tha Siamte innkuan in hih nekkhawm kuang tun 12 nei ta hang a, pawlpi mi a kibehlap ziahziah kul hi. Halleluiah. Nekkhawm ne a kibehlap ziahziah kul hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, hih adingin ah thupha piakna le inntek a piakhia Tha Siamte thungetsakna i siapa in ah hong neihsak hen la. Nungak note khat pai ve ua leh hih siapa mai-ah hong tawisak vo leh maw. Hi na, siapa in ah hih ama a nuai panin ah thungetna hong neihsakna in ah Jesu min tawh cial ni la, siapa in ah apna hong neihsak hen aw leh maw. Nekkhawm kuang i leite a in a tuama sum tampi manin ah, ahi pen a tuama kilei leuleu in, a bupa ei lamdan a kilei ziauziau loin tampipi man mawk ahi ve. En ahi zongin ah tuni in Pasian thupha hong pia Tha Siamte Pasian cidamna hong gotsak in ah nekkhawm kuang lei thei manin nakpi takin lungdam hi hang. Hih bangah lei din va pai leu cin hih sangah gol zaw deuh nam dingin, a neu zaw deuh nam dingin, i biakinn ah bang ci hiam cih tel lian kei leng kilei thei lo lai ve. In leikhial leng lah khel kik ding zong bel haksa sam kei na in ahi zong kileikhial baih mahmah na lei ciangin ah tuni a kikim sitset, a luite tawh kikim sitset i mit in zong kimu thei maw. In lungdam huai mahmah hi cih tua thu masa in gen nuam hang. Thungetna nei ni. Itna dim Topa Pasian, tuni in ah na pawlpi nangman thupha pia in, khangto in khanglian in, nangma hoihna nakpi takin ka muh man lungdam na min kong phat uh hi. Topa, tuni in nekkhawm adingin ah Tha Siamte innkuan in set li hong leisak manin ah Topa lungdamna min kong phat uh hi. Neih mana piak hi lo a Topa, phal mana piak hi zaw ahih manin ah, itna tawh leisak ahih mah bangin Topa, pawlpi a itna uh, nangma hong itna uh ahih manin Topa, amaute nuntakna sungah nangma thupha om hen la, nangma kalsuanpihna om ta hen. A lunggulhnate uh tangtungin Topa, nangma thupha sungah nuam a sa innkuante hi ta uh hen. Tuni-in ka zat uh ciangin ah na minthan nading, na vangliat nading hi hen la, nangma hoihna ka muhna uh hisak ta in. Lungdam takin Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Mun khat ah koih le lo, koih le mun khat ah koih khe le lo. Lungdam a ngeinguai. A thakin a khutbetna tawh lungdam ko lai ni. Halleluiah. I siapa zong Topan thupha hong pia in ah hih bangin a tun a kizomin biakinn hong pai thei a, kizom suakta ding hi. Halleluiah. Mailamah pulpit kah in ah thugenin lasa in Topan tha hong utsak ta hen. Khai le lungdam in ah, a dang tampi ka pai man ah, hih khuai a tawh kisai i pawlpi in ah, i khangno i khuai a te pen amau khuai a stall ci in ah a ngawng a, a awh i ci diam, tua pen lei zo leng kilunggulh in ah, online pan i et tak ciangin ah hih dante hi in ah, bat ziauziau in ah a man uh teh, hih a kiang uah koih in tate ip khat sungah tampi tak thun khat a kithun thei ding a, lamet hi in ah tangzang ding lametna hi a, hihte pen dollar bangzah manin i um maw a le nguai? Pek kua le pia 90 le pia kua le hamu man maw? In ah khat cia 10 tung, khat cia 10 tung in ah, a pia nuam i om a, hih khuai a ken support nuam ing, hihte khat tete leisak nuam ing ahi zongin ah i om leh khat 10 hi in ah, nga ahi zong 10 ahi zong a bak a bak in ah kilei thei hi cih Topa min tawh pulak nuam ing. Song thum peuhmah i neih sawm ahih manin ah hih khat ah sawm ta hi in ah, hih pen a puan tualpi silh tak ciangin ah, puan hoih a silhte pen ki-ana e maw? Hi in ah puan hoih a neite kidawk kim lo ahih tak ciangah maw? Hi in ah khedap tulsang a neite khawng zong dawk lo thei mawk e, liah khin thei mawk e puan tualpi in. Tua ahih tak ciangah i khedap ahi zongin ah, i puan ahi zongin ah, a hoih nei zote a dingah a nat huai luai cia, hihte sin phot ding. Hih pen khuai a sak ciangah silh dingin, bat dingin, tua pen hong etlawm mahmah ding cih vision thak khat nei i hih manin ah, tua dingin a thu ngen ni. Na kiphal vua nong kipiakkhiat zau leh khat ahi zong, nga ahi zong, 10 ahi zong, 20 ahi zong, a 100 ahi zongin ah kisik thei, kilu thei hi cih a masa nang pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah, hih ZLC ahi zongin ah, Sanlunte nuai deuh a te ngual, ci ni, Sannuamte phuaih teng lamna ah ahi zongin ah, a lam uh ciangin ah, puan thak nei le ung, siam deuh ung ci. En tua ahih manin ah, bangbang le i tate pen puan thak nei le siam hi mawk i hih manin ah, tam bei lo, 50 panin ah 100 kim bang, a sponsor nuam, a huh nuam, a panpih nuam i om leh amaute a dingin ah zong kipanpih thei hi ci zong Topa min tawh hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah i mission field, Gideon ah ahih leh 20 hi in ah, tua lo field guk i neihna sungah, Suipita a le Yua Suige in ahi zongin ah, ZZBC ahi zongin ah, Sawbua Yikong ahi zongin tua i neihna te ah Christmas kibawl nuam in ah, limtakin bawl lehang teng thum le teng li kikal bei in ah, tua lai munah zong a piakhia nuam i om zenzen a, ahih leh mission a Christmas ciangin ah a khuazang bup in ah an ne ding hi mawk ahih manin ah a pai ziahziah uh hi. Tua lai mun bek a khuazang bup a kaihkhop theih hun uh pen hih Christmas paulap bek a kibawl thei ahih manin ah, hih mission a dingin ah a lunglut i om leh mission sumkem ahi Pa Lian Pu ahi zongin ah, Pa Thang Khek ahi zongin ah, Pa Thang Kham ahi zongin ah kithuza un la, sum le pai tawh kihuh thei, kipanpih thei cih a thakin ah pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah, zato ah tu laitakin Thawng Lam Thang maw hi in ah, Suan Lekte i ta, ICU ah, Saint John ah 735 na ah om in ah, kilut pakpak thei mel lo ahih hangin ah, a gim lua bel hi lo, Topan a damna hong piaksak thungetna a phawk ni. Tua tak ciangin ah, tuni hong kikhawm thei lo sungah deihcingte ahi zongin ah maw, thungetna a phawk ni, a upa nusia. Tua tak ciangin ah Nausuak Lian Pute innkuan zong hong kikhawm thei nai lo hi. Khai le nguai, tuni-in ah eite sungah hong kikhawm thei Mary le Suante nupa hehpih takin hong dingsin uh a, khutbetna tawh muak nuam ung. Khutbetna bet ziahziah vo he. A nunga tenah nong kikhop lungdam ei cinah na nohset dih vo lawmte. Halleluiah. In, na en bek kei unla lungdam ei, nong kikhop uh tha ngah ung ei. Khat pen Mary hi inah, tua Topa Jesu suahna lian bel hi lo mate. Mary hi inah, Suan hi inah, amau memorial kimah om uh kikhawm thei man lungdam hang. Tikhaipi zong khutbetna tawh muak nuam mai, kulai om a. Zalai hong ding velval ei hin. Christmas ciang lasa nuam a ing ciah vat hi. Inah Tikhaipi zong a omna pan cidam takin ang tung nak takpi inah i lungdam. Inah tua lo tuni ka khatvei kikhopna hi cia zong a om kha i om hiam uh? Om lo i hih leh tuni inah zaksak ding a tuamtuam om in cin, ahi zongin ah tuni inah hong kikhawm mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Kei hun tua zaisak ni. Kha le guai, naupangte thupha piakna hun sak ni inah. Naupangte hong pai dih vo, thu ngen nuam hang ei. Naupang a tangval teng, a nungak teng, a thumang teng, bangmah khawng toktok se lo teng maw, ding hiuhiau. Mel la hoih thei lai, la pil lai, thu la mang lai, Sadang Bawi cih dan thu mang lai, kamsang lai. Hong pai lai, hong pai lai, hiah, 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 hiah. Hong pai phei lai uh bawi. Pai phei lai, hih lamah zong om lai. Hiate zong pai phei lai vo leh. Hih lamate ka cih sawm le, hih lamate nungak tangval hi ven ei mawk. Hih lamate hong pai dih vo leh, hei. Lungdam hang ei, mata guai, Topan thupha hong pia inah. I kikhop sung teng inah, i tate i naute, hih zah bang sese mahte nong pattahsak ahih manah, ken thupha piakna le khahkhiatna hong nei ning inah, na mitsi un maw leh, na na kikhoih lo ding, na mitsi vo leh, mitsi vo leh, thu ngen ni maw. Vanglian Topa Pasian, lungdam ung ei, tunin nangman thupha nong pia a, nangman nong itna hangin tunin Topa Pasian, hih laitakah na tate in biakpiakna ka neih sung mah unah, Pa Pasian, khantuam dangah siasia mahte in Topa nong piaksa tate hih zah bang, nangma kammal, nangma thute tawh Topa Pasian, Lai Siangtho zong nangma late tawh hong pantah inah, aw, hun khat nei ding ka hih man tua sungah thupha hong piaksak inla, a kihilh thu le late nuntakpih inah, amaute a zuih theih pah nadingin nangman Topa lungsim hong honsak ngiat la thupha hong piaksak ta in. Aw, hong pattahsak ding siasia mahte Jesu min thupha ka pia ngiat uh hi. Nangman Topa ngaihsutna thakte, Pa Pasian, nangman deihsakna, veina le Topa itna tak mah tawh pantah in, hih naupangte in Topa Pasian neu pan Topa lam mah na tot zawh nadingun hong hilhsak a, hong pattahsak nadingun siasia mahte tungah zong Topa pilna, siamna, cidamna, sepsiamna hong piaksak ngiat ta in. Hih na tate mailamah Topa pawlpi nu le pa ding suak inah, pawlpi makai, upa, sia le Topa vaihawmte ding uh ahih manin, nangman Topa a neu tuisik man pah, nangma kammal tawh hong pattahsak inla, nangma lam man a zuih theih nadingun thupha hong piaksak ding le, sun hun sungin Topa kisukkhialh theihna, liam theih bai theihna, cimluatna, aw, natna satna tuamtuam, kim le pam pan lauhuai theihna pan kepsa thupha hong piaksak ding lunggulh kawmin, lungdam kong Jesu Topa nangma min siangtho suang thupha pian, lungdam tak ka khahkhia uh hi pen Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh khahkhia ziahziah ni guai. Khai le, i hunte a ban ah i pai pah ding a, tuna neihsa tawh biakpiak nai ding hi. Amen. Sumpi dong dingte a mai paina, Upa Ma Sian in thunget nai ding a, sumpi don hun sungin ah thuzaksakna bangbang, thuzaksakna tawh zomin tua khit ciangin ah pawlpi khuai a, a ban ah ngaito ding hi hang. Ale, i biakpiak sumpi apna nei ni. Itna siangtho tawh i ta nungta tawntung kong biak uh Pa Pasian, tuni-in ah thupha nong pia, cidam ludamna thupha nong pia, Pa Pasian, na sem zo in, sim bawl zo in, Pa Pasian, nangma min phat zosak bek tham loin, Pa Pasian, ka sep ka bawlna tungtawn pan nong piaksa sum le paite, khutphamte ahi zongin, sawm a khatte ahi zongin, lungdam sum piak mission a kipan Pa Pasian tuamtuam kikhempeuh, Pa Pasian nangmah siangtho namtui in sangtan la, a kizat a kizekna nangmah minthanna le nangmah gamzaina hong suaksak inla, Satan gam tampi a kisiatna hong suaksak ta in. Hih sumte Pa Pasian nangmah siangtho namtui in hong san ding in, a pia khia mimalte tungah Pa Pasian a zah sawm a kipan Pa Pasian nong thuksak ding uh in, sihna le zothokik Nazareth khuami Jesu min suang na khut siangtho a pin hih sumte na hehpihna kong phat uh hi a, nungta kong biak Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang ei guai, tuni-in ah Topa'n thupha hong pia-in ah i Topa Jesu suah kha December khate cidam in hong dawnsak tua Topa tungah lungdam thu ko masa hang ei. Khai le tuni-in pai mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei kong zaksak dingin ah, den a i zaksa nitak ciang Nu Cing Deihte, Mungpite siattuakna tawh kituakin ah, sanggampa Kai Khan Tuang, Kai Tuang nusiatna tawh kisai-in ah i pawlpi in nitak ciang tutpihna hun nei ding manin ah, tua dingin ah mimal kim kitheisak hang. Khatvei in gen pha nuam lai ing. Bang hang hiam cih leh pawlpi khat ah i om pen i nop ni sangin ah i dah ni-in pawl kingaizaw hi. Tua ahih manin ah hih hun a dingin ah khangno ahi zong, nupi papi ahi zong, i vekin ah pai-in ah i dah ni-in ah dah khawm liailiai a, i nop ni-a nop khawm liailiai pen pawlpi hi. Tua ahih manin nitak ciangin ah mikim a pai zo zahzah pai-in ah, Youth Centre ah hehnepna hun ni khat bekbek i neih, i pai kim zawhna ding ngaihsutna, mawtaw parking zong nawngkai lo ding, inn le veng le paam zong nawngkai lo ding, a pai zo zahzah zong nuamtaka i om ding ngaihsutna tawh i biakinn i gelkhop ahih manin ah, tua dingin ah ni khat bekbek ahih manin ah i vekpi-in ah a pai zo dingin ah kilamen hi hang. Bang hang hiam cih leh siatna sungah a lunggim mi khat, a thanem mi khat i om ciangin ah a kidahpih, a kilungdampih pawlpite ahihna ahi hi. Tua ciangin ah lungdam bawl zong nai mahmah ta i ciangin ah, den khawng ciang ahi zongin ah, khangno pan ahi zong lasa ding, la le thu le la mah om ciangin nuam ahih manin ah, lasiam lasa theite in zong kiging un la. Tua hunin lungdam bawl zanhahna ah nupite in a lim mahmah hong vak ding ahih manin ah, tua zong lungdamna ko dih ni, khutbetna pia dih ni. Tua ciangin ah tu tungin ah Pasian in thupha hong pia-in ah Sia Do Khup tawh lungdam bawl hunte zang thei ding ahih manin nuam mahmah hang. Gelna sa a om bang ahi a leh, 24 ni sun hih biakinn mah ah Sia Do Khup in hun khat nei ding a, tua ciang nitak hun masa a man nei ding a, tua ciang 25 ni sun hun ah hun khat Sia Do Khup tawh a zang to khawm, lungdam bawl crusade ci ding hiam aw, tua a nei khawm ding ahih manin ah kilawp thawi in ah, Topa na lamdang khat hong pian nadingin ah, i pawlpi sungah khatlawhna, Topa ompihna pian nadingin ah thungetna zong phawk ciat ni cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah hong tung ding mai Nipi ni nitak ciangin ah Church Council nei ding, tua zong kizaksak sa ahih manin ah tua zong mangngilh kei ni. Tua ciangin ah i kumcin meeting zong nai mahmah ta ahih manin ah report pia thei dingte in ah, numei ahi zong, a tuamtuam khangno pan ahi zong report pia thei dingte in ah report hong gelh leute kinawh deih ta, hun nai mahmah ta hi cih zong kizasak hang. Tua ciangin ah i pawlpi calendar pen nungin a humsel zui pian ah i hawm hi in ah, a ngah kha lo om ahih manin ah kisuan nading peuhmah om lo in ah, i pawlpi in inn kim ah hoih taka i zat theih ding deihna tawh a khawn a kibawl ahih mah bangin ah, a ngah nai lo na om vua leh na veng makaite tungah ci nawn se lo, inn mai ah om ahih manin ah, a ngah nai lo innkuante in inn mai ah den ciang a man ciang na la pahpah leute. Tua ciangin lengla Mary-te lawmtan zong nong deihsak vua leh den ciang khat hong na laksak leute, lengla na om khak vua leh zong kila thei hi cih tua zong gen ing ei. Lungdam, Topa'n thupha hong pia in ah khat lailai ah i siapa zong den a i gensate mah banah Topa tungah nakpi tak i lungdamna pulak nuam hang. Pasian in i pawlpi thupha hong pia in ah i thungette en i up zawh loh dong ciang thu i ngette Topa'n hong dawng hi cih pen mu i hih manin nakpi takin i lungdam mahmah hi. a thupi phadeuh in Nu Dim bang, inn lamah kei sanggamte khawng, i siapa mahmah zong thu ngen hang a, en i lam i loh zah dong Topan na lamdang i pawlpi tungah bawl hi. Tua ahih manin tu laitakin gimna natna, lamet loh zah donga gimna natna a nei i om dingin zong kilamen hang. Thu ngen leng Pasian eite thungetna hong dawng den i Topa ahi hi. Tua ahih manin na natna sangin Topa hong itna lianzaw in ah, i thungetnate Topan hong dawng den ahih manin ah, Topan damna tunin nang pia nuam ahih manin ah thu ngen ding hi hang. Topan damna hong pia ding hi. Siapa zong damna hong pia in ah, tu-in i mai-ah mu thei, hong kikhawm thei mawk ahih manin ah i lungdam mahmahna pulak hi zaw hang ei. Khai guai, khatvei lungdamna khut beng lai ni ei. Amen, amen. Pasian tungah i lungdamna i lahna hi. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam. Tuni pen khangnote sawtpi ding kha ding. Inah, i zanvak ding tawh kisai themkhat, ko khangno meeting ah zong tavuan a tawm ang kipia deuh, khangno meeting ah a neng a tawngin kikum le sawt ding ahih cianga cinah tavuan kipia deuh iah. Kei tawh, U Khaipi tawh, U Suanno tawh hi uh inah, ko teng thum inah hong zem ning ngei zanvak ding vai. Inah, bang hang inah group nih khen cinah khangno tampi a zong kidong inah, tua a ding teng bekbek dong en leu cin, apartment khat ah ta lo ding. Nambat khat. Nambat nih inah, hih a ding teng bek pai ding len zenzen lo inah, nu le pa, iah, tampi in zui lai ding. Nambat nih. Ken toto leng nambat tampi om in cin. Nambat thumna ah, Topa thupha tawh pawlpi pen, Topan thupha hong pia inah, inn za valvang i phak tak ciang inah, zanvak pen ni li ciang khawng pen nuam inah, ni nga, ni luk, ni 10 vak ding hi leng kining ding e. Tuate sep le bawl tawh ei tak cianga group nih kikhen hi cih pen khangnoten zong hong maisak vo maw? Amau zani bang zaksak, khangno hun a zaksak tak cianga, a mai puak uh hi, ahi ci lai pen nui nawn lo e inah, ko bang ka lung uh nuam lo inah, hi thei le bang, meeting mattan om khin hi kei leh khel kik nuam phial ung. Ahi zong inah mattan om khin a men inah tua. Tua hong maisak un maw khangnote. Nu le pa mai-ah hong thum ung ei. Inah, ni thum group nih a kivak dinga, ni khat group khat kivak ding inah. Tua a tawpna ding inah muanna lianpi tawh kong seh teng uh, U Khaipi nang. A tawpna ing pen i pawlpi sungah a muanhuai zaw deuh ci mai leng, a tawpna i cih pen tuineng bek pan kipat mu tawh na khat peuh kingin kul hamtang ahi teh cih khat tawh a muanhuai kong et uh leh, kong et uh leh a vekpi a muanhuai khin. Lungkhamsak liang nei ve vua. Amen. Thupha ngah vive, a muanhuai vive tu sung panin ah, ko teng thum i tamzaw khutlapna tawh kong na kipsak uh. Ko teng thum i a tamzaw khutlapna tawh ka na kipsak uh. Inn salih hong teelkhia ung in ah, i muan khangnote lenglang dosak hong suak zaw deuh ve maw tawh. Ban, a tawp, i vekpi in ah, a tawpna vive koih leng pen tu kum kizo lo ngai teh ci-in ah, inn salih, ni salih, inn salih hong teelkhia ung in ah, a masa in ah, dan ci a vekpi a hong dingin khutbetna tawh lungdam ko khol ing. Amen. Amau limtak a na kinging hi pai ve. Ci-in ah hi pai. A masa in ah, zia lai-atpi pa, Upa Kam Pau maw, Pa Kam Pau te. Tua ciang a nihna ah, zia Isaac Mangpi, Pa Suan Lam te maw. Tua ciang a thumna ah, Keuh maw. Tua ciang a lina ah, Cin Pu te maw. Tua ciang Zion panin ah Pa Thang Khek te. Tua ciangin ah, mangngilh ing ei. Pa Dal Bawk te maw, Pa Dal Bawk te. Tua ciangin ah Upa Tial Lal Pu. A vekpi in omna te ko pan ding hen, no khutbetna tawh lungdam ko khol tawh ngei. Amau zong limtak a na kinginsak ung hi cih muanna lianpi tawh kiseh hi pah hi. Ci ei. Tua ciangin ah, group 2 te hong vak ung dan. A tua, a tawpna hong kingin ing a ni maw tawh. A ni pen group 2 te ken za thak tawh ngei. Group 2 te. 20 ni pan kipan ding maw? 20 ni, Nilai ni pen, Upa Tial Lal Pu ten maw, tuni Wednesday ni maikal sawn. Tua ciangin ah ni li ni, ni li ni pen, tua ni pen Do Khup te, Cin Pu te lak hi zaw hi. Tua ciang Thursday ni, ni li ni pen Tial Lal Pu te lak a maw. Tua ciangin ah ni nga ni pen keu kiang. Tua a tawpna ni ciamteh phot leng. Maikal ah kingakna ngun pen Mangpi in zasak leh lai maikal ah maw. Tua a tawp ni pen kingin khawl kul ahih ciangin, ciang kizasak hi ci. Tua ciang Sani ni pen Upa Thang Khek te lak ah maw. Cih dan hi in ah. A group one te tawp nang teng nang zasak. Ok. Ni thum ni, 20 ni pen, ya, Pa Lam te in ah tawng a ding. Ni li ni pen, ya, Pa Dawl Bawk te kiangah, ni nga ni pen, Upa Kam Pau te kiangah hi ding in ah, Sani ni pen, a kigawm a vak ding in ah, Upa Thang Khek te kiangah hi ding hi. Themkhat na ding lai maw, zaksak ding tampi ni. Lungdam, tua pen zan vak ding tawh kisai. In ah, den ah Upa Pang zaksaksa hi zan vak ci pah zezen. Christmas maw, 24, Nipi ni hun pongman a nei ding, tua khit teh nitak hun nai 7 a kipan ding in ah, Sia Do Khup tawh hun nei ding, tua hun i man teh zan vak hun nuam taka sang to khawm ding ci in ah, hih lai-ah request hon khat om leuleu in ah tua zaksak nang nei ding. In ah, tua ni pen 12 muak ding ci bang zong hi lo maw. Tua hun i man teh hun nuam khat zang to ding in ah, taikhua a val le val hi ding hi, ci hi. In ah, tua lai-ah a lamna ah hong kisai hi. Muanna tawh hong request, ya, Mawino le Taipu. Amau bang lam lam ding hiam bel na mit kha wan a bawl khol leu cin. Tua khit teh, ya, JLC naupangte maw. Lam pangte. Tua khit teh, ya, San Nuam le a lawmte ci in ah, San Luni naupangte ci ni. Tua khit teh Zo lapi zong kisa ding hi maw. Zo lapi zong kisa ding in ah, tua lai-ah hong makaih ding in ah Pa Zam Thang le Pa Lian Kap in ah amau hong makaih ding, Zo lapi kisa ding, amau zong a mi hong zong pah ding. Tua khit teh drama zong hoih mahmah kilak ding in ah, tua drama Tangsut Boy pen khat hi ding. Tua khit teh Sunday School lam pan zong drama amau teng kiging ding, na sel lo ding. Tua ciangin ah nung in ah Humsel Kombai ah zong Humsel veng takin ah khuai a i sa, la pawl i sa a, tua lai pan in ah a siam pen teng ci zong hi tuan lo, a yang hong kiteng khia se ve hi lai pen maw. In ah veng kim ah hi nawn lo ding. In ah tua veng thum kitel khia in ah tua teng in ah la pawl hong sa ding uh. Zion veng, hampha uh ci, khut beng vo. Bethsaida, no zong na sel lo te, Sia Mung. Om lo ya tuni. Tua ciang Galilee. Oh, sorry, den a pen veng lui mate. A yang Sia Mung zong pa ve maw ya Galilee. In ah tua teng veng thum in ah group la pawl hong sa ding uh. Ciang in ah hih social lam tuamtuam ciamnuih, thucin thutang maw. Thunawngkai a pal lo, thucin thutang ciamnuih in ah. Tua lai-ah hong makaih ding in ah Tang Hau Lam le Tang Tuang Note muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ciangin ah la pawl mah hong neihsak lai ding in ah Nu Lam Boih, Nu Lam Boih la pawl, Nu Man Cing le a pawlte la pawl. Tua ciangin ah pawlpi upate le a zite, hi ngiat ai ve hi pen la pawl, tua hi ding. Tua ciangin ah mi nih la zong kiseh in ah, ki-request in ah, Nu Khan Lun le Nu Nu Nu. Tua ciangin ah San Nuam le Hoih Nu. Tua ciangin ah zani a mipi lunggulhna a ngah lian ahi, zani lian a ngah lian San Lun le Kimpi zong hi ding. Tua ciangin ah solo zong kiseh in ah, kiseh ci kha zel ing in ah, ki-request in ah hi zaw hi, hih pen kiseh hi zel, ki-request hi ciang maw. Tua solo pen, solo dawng thum hi in ah, khatna Nu Vungpi, nihna Pa Suan No, thumna Siamah Mah Ciang, amau teng thum hi ding. Tua khit ciangin ah action, action i cih pen khut le khe tawh limlahna, Pasian min phatna suak ve maw. Tua pen Sunday School siamah teng hi ding hi. In ah hih teng tawh nitak kikhop i man hunhun, nai 9 man maw, nai 10 a man maw, tua hi in cin, tua khit ciangin ah hih teng tawh lungdam bawl nuam takin zang to khawm ding hi hang cih le, den a kizaksak ahi, zan an zong om ding ahih manin ah vekpi in ah kithalawp sawi ni cih lungdam. Tukum a dia tawpna khuai-a sinna maikal, tukum a dia tawpna maw, khuai-a a tawpna hi lo hi ei. Tukum a ding bek hi ei. Tua khawng a zakhial khawng kha thei ciam uh ei pawl pen. Tukum a ding khuai a sin a tawpna maikal ni li ni pen hiah senior pastor siapate na kisin ding hi. A neu a lian pai kim tek ni cih tua Jesu min tawh zaksak ing ei. Nek le dawnte thei kang hi. Khuai a khutbetna tawh muak ni.